Hasteo thwini biyal supungna bagwi juda juda club, NGO, motha bedekni bwkhaktwi thwi rwjagwi tongo. Thwi rwma langma mwthangma, abono naharwino hasteni tongkosong lukurok sakni thwino riwi tei khoroksani langmano mwthangwi tongo. Abo haino wngkha Tripurani laibuma. Tabuk hasteni rwngswrwngnairokbo hasteni thwini biyal tongmano supungna bagwi bwskango himwi tongo. Abo hai khe srang salo Bukrakhorni AGMC o Vivekananda Bichar Monchoni luajimung bai kaisa mega thwi rimung panda khlaijakha. A salni thwi rimung pandao chengwi rikha Montri okra Biplab Kumar Deb. Swami Vivekanandani mangpilio khum bogwi khulumung yapharkha Montri okra. A salo kok narwkna thangwi Montri okra sakha, "Langmao ang kwbangmano swrwngkha, nukha, tangwi hinkhe swrwngnani bagwi mungsa umor jora nangya. Je borokni thani swrwngna muchungma tongsak, a borok kaham tongnai, kwtal mungsaswk khlainani chaitoknai. Je borok sak sakno sijaknai, bini bwskango tongnai borokno ani se siya hwnwi uansukhe, a borok a salono komornai," hwnwi sakha Montri okra. मित्रों, जिंदगी बहुत कुछ सिखाती है। जो जितना काम करता है, वो उतना सीखता है। सीखने का कोई आयु व वर्ष नहीं होती। वही आपको सभी समय जितना आपके अंदर सीखने का मानसिकता होगी, उतना आप सतेज रहेंगे। आपके अंदर जुनून रहेगा, कुछ करने की शक्ति बढ़ती रहेगी। तो जब किसी को लगता है मैं बहुत कुछ जानता हूं और सामने वाले जो है मुझसे कम जानता है, उसी दिन से उसका पतन शुरू होती है। A salo Montri okra teibo sakha, jora kaisa Bharat haktorni borokno kubun hani bororok sak nangya wngmani, phiya tabuk hayung jesa jagao phano borom mankha. Abo Montri bokhorok Narendra Modini bagwi se hwnwi sakha bo. Aboni bagwino thaisa kok, jora bai ta bataidi. Jora tabuk Modini logio, je Modi bai batainai kebo wngglak kwplai. Tangwi hinkhe haktorni joto bwrwirok Modini logio tongo. Bwrwirokno wngkha phanni yaphang hwnwi sakha Montri okra Biplab Kumar Deb. पहले हमको सम्मान नहीं मिलती थी, आज हमको मिलती है। ये मोदी जी के कारण से हुई है। तो इसलिए मैंने जो कहा, जो समय के साथ पंगा नहीं लेना, मोदी जी के साथ समय चल रहा है, तो जो मोदी जी के साथ लड़ता है, वो हारता है। 2019 में बोला मोदी खत्म, 303 सीट लेके, ज्यादा लेके आए। अब यूपी में बोलता है मोदी खत्म, देखना 10 तारीख क्या होता है। पूरे महिला मोदी के साथ है। महिला होता है शक्ति का आधार। A salni thwi rimungni pandao Montri okrano karwibo manjaklaikha hasteni BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee, sakham bedekni director, college ni phwrwngnai tei swrwngnairokno khobwi kwrwngjak bedekni habaphangrok. A salo kwbangma swrwngnairokno thwi rwlaikha tei thwi rwnairoknobo guriwi naikha tei kha kaham yapharkha Montri okra. Bureau Report, Kokkhorang.